Coronavirus avur pen kesung kepho atum aphan kecho ahormu keron asai kedeng. Bangso asai kedeng along ilitum apherangke Jiten Teron do, alangli ahin pen le arjupon lonang. Jiten, non nangli sang keron along konatsi lapen komatsi keron ma labangso alam rat aphan pachinipon ik tha. Oi, mini. Non nelitum do lake Diphu rongsopi angkang along, 7 Mile angkang along kedo, Ram Enghi arong alongsi do. Si non nelitum dak kethekpon along ke, pirthe adang along nongnang kachethang plup isi phere meme akeso lake coronavirus. Labangso akeso pen pirthe monit atum kecho move kejun along move pen danglok ason ason akesung ponanglo. Lason thakthaksi non bangso akesung pen kepajokdunji aphan inut banghini arat atum amethang akhei adat pen rat aphan kachinghon ajoine, rat aphan kachijinso ajoine alanglitum kecho move pen kachepajok, kecho move pen kepajokdunji aphan alanglitum amethang akhei adat pen rat aphan kecho kejun ason mate han dali pen danglok so, sang haihui keron padoponlo. Si lason thakthaksi neli bangso alam aputhak kopi apotsi alanglitum bangso keronpon ma lapente kopi ajoinesi keronpon ma lapen kopi akemangsi keronpon ma lapente kopi aning kangsam pensi keronpon ma, bangso aputhak neli kachiniji aphan bor-iponji. Si nelitum non bangso aputhak kachiniji aphan nelitum bangso adim aklong along nelitum nangpaleponlo. Ne damthulonang ilitum ason ason alam aputhak alanglitum ahin pen kachiniji aphan bor-iponang. Non sang camera person Emerson alangli paklangponbomlo, non alanglitum ahin pen sang ronponbomlo, kecho move, kejun move pen kepajokdunji aphan alanglitum ning kangsam pen pi kepaje rat atum aphan bangso avur along, bangso avur along kesung kepho arat atum aphan alanglitum ason ason kipi kepajir. Inghi arong ke kejun move pen danglok alanglitum han sang haihui dali haihui keronpon padoponlo. Aphrangsi bangso matsi keronpon ma lapente kopi akemang pen ma pon pen neli karju asonthotsi puthot alanglitum ahin pen arjuponang. Aphrangsi lapu ingjir aphan arjuponang kopi apot kopi akemangsi alanglitum bangso Karbi Anglong arat atum aphan mate bangso arat atum aphan kipi kepajirpon ma alangli ahin pen puthot kachiniji aphan bor-ipon thunang. Acha ni, non nangli kopi akemang pensi bangso arong arat atum aphan sang dali phurui athe haihui keronpon pon? Akemang abangke lapu henlo, kethekdun longsi ke-onglo, kadokave akesung pen danglok pu ta kethekdun longsi ke-onglo. Lasi asapso vet pusitame la nelitum akhei adat pen an isan aphan ba han isan aphan pusitame la ning kangsam pen pajirponlo he. La non ke ako pini pen an abangke nelitum rong 18 kechok anlo. Lapen non ako mathathubomlo je non rong 5 rong 6 ne dolang. Kabi pinpin arong, latum aphan ta keron damji aphan non chesikponbomlo. Oh, Jiten, Jiten. Sorkar pen bangso keron along kopine akerap do ma arjuthu tha. Oh, mini laso alam aputhak non mat ke klardak longlelang setame bangso alam aputhak setame nelitum News 24 Karbi Anglong kelang arat atum aphan klardak alam kachini mate News 24 kelang arat atum aphan klardak alam pen pachiniponji aphan puthot arjuthudetlonang. Alanglitum ahin pen sorkar pen kopi akerap do pen kerap do ave labangso alam aputhak puthot alangli ahin pen le arjuponthulanang. Non mat ke alangli amuhet pen neli karju pen ketha ahut ke non mat ke klardak longlelang tame puthot arjuponthudenang. Acha nanglitum laso akemang along mane sorkar ahin pen komatne nangcherapdun do ma? Ave, sorkar ahin pen ta kecherap ave, arleng kethe atum pen ta kecherap ave, thangnat ta kecherap ave. Nelitum ning kehang pen, nelitum akhei, nelitum la asap asup avarsai mesen pen ajoksi non piponbom pajirponbomlo. Hadak thangnat ta sorkar pen kecherap abang ave. Te nangli men ke? Neli men ke Moning Tipi, neli 7 Mile Rongkangthir si do, neli hem ta dak lo. Lapen neli chor do, lapen nelitum family, neli te pohai do, neli te do, kadokave pen cherapsi non lahai asai dengponbomlo. Karbi Anglong arat atum aphan ning kangsam pensi kipi kepajir do, liat lo ma? Kalang, kalang. Mate pini akemang do tong? Akemang abang ya avelo, kave kethekdun long apotlo. Kave kethekdun long apot kajinso. Kajinso pen. Te ble, kang udah. Avelo. Oh, imuni, non ilitum mo pen ta nangli ta arjulonglo, je arat atum aphan kethekdun long kajinso pensi alanglitum bangso asang ronponlo, lapente dali lapen phirui athe haihui sitame ronponlo. Tame ansose kachiniponthuji aphan angko alangli Mun Ingtipi alangli chor aphan puthot alangli aphan le kachini aphan bor-ipon thulo nang. Kopi nangli pen kopi puji mane la non sang keron aputhak, han keron aputhak nangli pen chini kaningje nangli nang lo. Kecheng lo de ho, non ke. Pini kethan pachini. Lo de ho. Munus Tisso. Ilitum Joram Tisso, rat atum aphan mane laso keso pen ajok choklem dam thekthe pen chenglok kangchir kang-it theklongsi nelitum abangke rong arat atum aphan sapsopet tame nelitum ning angsam pen pini dak arong Raminghi arong, lapen Vat Tisso arong, Diphu Manja Road. Daksi nelitum pini sapsopet tame nelitum pini pi pachethang pon longlo. Si thangta nelitum mane pi pajir mongve la-an vet lo jo. Okay. Ante nang Boron Bey, Rani Beypi. Oh, neli men Arjun Teron. Arjun Teron. Ante nang pi asai sen bak klem bom. Neli non ko ke ya klem ke la. Non nanglitum arju longlo News 24 kelang arat atum, nanglitum aphan pachini pon thulo thor lang nanglitum Arjun Teron lapen te Moning Beypi alanglitum hem isi pen ning kangsam pen, ning kangsam pen labangso coronavirus abur pen kesung arat atum aphan nanglitum sang keron, han keron, haihui aputhak ili mek hini kadokave sitame thekdun longplong. Sing Tisso, Sarthe Tisso. Laso aputhak rat atum pen apai ilitum kachini aphan dolo ba? Thulo na, rat atum aphan kachiniji aphan bor-ipon rang alanglitum pen ahin pen puthot iphet hini vet sitame kachini aphan ilitum bor-ipon thulo na. Acha ni, kopilo non kepon ke? Alu. Alu. Sang. Bai dali. Komatlo nang keron ke? Keron abangphu bangphi amen chini ma? Neli chini ke. De, chini de. Ini, mane aphrang government pen mane sang han nang keron dolo ma? Bangso abur pen kepajok pen kesung, bangso abur pen kesung kecholongle junlongle atum aphan mane sorkar pen nang kerapdun. Lason ajat ke nang ron abang le pun nang lake bang cheng na. Te, bangso nang keron atum aphan kosonlo, nangli ahin pen puji, ning samlo pu tong puji ma, matangte ning samselang pu tong puji. Ahok lo neli ning aklong pen ke ning kangsam pen choro nanglitum aphan. Nelitum aphan le halatum aphan si, mane la nang keron nang kip ke bangphu nang pen atum aphan di. Choro lo neli ning aklong pen. Ta la, alanglitum amen chini ke di. Arjun Teron pen Muning. Arjun Teron pen Muning Beypi. Alanglitum lake di. Ahok vek lake di. Ahok vek lo. Imoni, non ilitum thekpon longlo, arjupon longlo, rat angho pen sitame ilitum arjupon longveklo. Bidya Sing Hanse, Dorom Tisso. Ansose alanglitum aphan kurvangthu pajirpon lapen te ning samlo pusi alanglitum angho pen longponlo. Si nelitum ansose News 24 atum aphan paklangji aphan bor-iponji. La-an velo Imoni, ako nangli ahin pen pini karju lang punai te karju ta chok. Imoni, apor dolang. Ojiten, non don ko-an aphansi sang dali keron ma labangso alam arju-ik tha. Oh, Imoni, laso bangso aphai abang non make klardak longlelang ko-an aphai, Gotom Terang. Aphai tong bangso, Gotom Terang, Bayu Terang. Nang che-endun ne ko-an aphai lo ne non make klardak alam longlelang sitame bangso klardak alam kachini aphan alanglitum keronvek abangpi aphan puthot arjupon thulo nang. Nangli ahin pen bangso nanglitum keronji nangte nanglitum kachini ateng pen aphai abang ko-an do? Ladak Rongni pen pulo pulo tangte 96 house do. Lapen non la Raminghi rong abang ke 94 house. Lapen, sorry, 74 house. Lapen ke Vat Tisso abang 22 house do. Sang lin ko-an ronpo? Sang lin pho, dali lin, alu lin. Ante mo arong kaprek rong ko-an ronji lang pu nanglitum matha? Non rong throk dolang. Kabe pinpin arong lo. Borgandhi constituency si puida. So rong abang ke. Kadokave ta? Kadokave ta non la lo rong throk abang ke Korkanthi constituency si purilo, lapen Rongni abang ke Langhin constituency si purilang. Oh, Imoni, non ilitum klardak alam longponlo, mate ni ko-an bang dong ko-an si pini bangso sang han keronpon ma bangso alam athak ke non ilitum klardak alam longponlo. Lasi nangli ahin pen pini karjuji dolang pulote.